អញ្ចឹងសំណួរទី1គឺតម្រូវទៅលើសាយក្នុងសីលាវតីហើយជាសីលាវតីសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូសូមសួរលោកគ្រូថាបុគ្គលប្រាថ្នានៅក្នុងការធ្វើបុណ្យអាចចាត់ថាជាលោភៈមូលចិត្តដែរឬទេពាក្យប្រាថ្នានេះគឺវាមិនមែនសុទ្ធតែជាលោភៈទេបើប្រាថ្នាដើម្បីធ្វើសេចក្តីល្អប្រាថ្នាដើម្បីស្ដាប់ធម៌ប្រាថ្នាដើម្បីជួបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដើម្បីស្ដាប់ធម៌ដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាវាជាមហាកុសលដែលមានឆន្ទៈជាអធិបតីប្រាថ្នាដើម្បីឲ្យទានគេនេះឲ្យអស់តាមានបានអីប្រាថ្នាដើម្បីធ្វើជាប្រយោជន៍ដល់អ្នកដទៃហ្នឹងអាហ្នឹងក៏ប្រាថ្នាដែរចិត្តប៉ុនប៉ងបំណងក្នុងការធ្វើសេចក្តីល្អដែលចិត្តបំណងបែបនេះមិនមែនជាលោភៈទេតែជាអន្តៈនៅក្នុងកុសលពីព្រោះយើងធ្វើអ្វីក៏ដោយបើមិនមានបំណងមិនមានឆន្ទៈក៏មិនដឹងថាទៅបំពេញកិច្ចការងារហ្នឹងឲ្យបានល្អបែបម៉េចនោះដែរប៉ុន្តែអ្នកសួរទំនងជាសួរថាដូចជាទៅធ្វើបុណ្យហើយប្រាថ្នាចង់បានអានិសង្សអញ្ចឹងណាចង់បានអានិសង្សអំពីទានដែលខ្លួនឯងធ្វើនឹងឬក៏អំពីកិច្ចការណានិមួយដែលខ្លួនទៅធ្វើជាទានកុសលក្តីជាសីលកុសលក្តីជាភាវនាក្តីហ្នឹងប៉ុន្តែដើម្បីដូរជំនួសនៅអានិសង្សត្រឡប់ឲ្យខ្លួនឯងហ្នឹងបានសេចក្តីសុខដោយប្រការណាមួយអាហ្នឹងជាលោភៈតាហ្នឹងហើយព្រោះវាជាប់នឹងខ្លួនឯងឃើញទេជាប់នឹងខ្លួនឯងមានបានចិត្តនឹងស្អាតទេណាចិត្តនឹងវាប្រមូលមកដើម្បីជាប់ជំពាក់អាចជំពាក់នឹងលោភៈហើយប៉ិនប្រាថ្នាដើម្បីធ្វើសេចក្តីល្អប្រាថ្នាដើម្បីរក្សាសិលដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាអានឹងមានជំពាក់ទេលះតែសិលក៏លះដែរគ្រាន់តែថាបំណងមួយចង់ឲ្យសិលនឹងកើតឡើងតែប៉ុណ្្នឹងហើយតើការសិលលះលះអីលះការសឡាប់សាទតើលះតែសិលលះការលួចទ្រព្យគេលះការប្រព្រឹត្តខុសក្នុងកាមលះការនិយាយកុហកលះការសេពគ្រឿងស្រវឹងហើយទៅកុសលលះទាំងអស់អត់មានរឿងបានមកវិញទេប៉ុន្តែការនេះយើងអាចដឹងបានទាល់តែយើងរៀនពីចិត្តចេតសិករូបនឹងឲ្យច្បាស់ទៅបានយើងដឹងថាខណៈណាជាកុសលខណៈណាជាអកុសលហ្នឹងហើយក៏មិនរាល់ការប្រាថ្នាដាក់គោលដៅនឹងសិតទៅជាទួលោភៈសុទ្ធនោះដែរហ្នឹងហើយពីព្រោះការប្រាថ្នាខ្លះវាចេញអំពីការនឿយណាយនឿយណាយដោយប្រាថ្នាចេញចាកផ្ទះចូលទៅកាន់ភ្នោះបួសជាបព្វជិតដើម្បីប្រព្រឹត្តតបៈធម៌ឲ្យផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងអាហ្នឹងប្រើពាក្យប្រាថ្នាដែរប្រាថ្នាក្រំឲ្យសកម្មភាពមួយនឹងវាបានសម្រេចប៉ុន្តែធាតពិតលះទេលះផ្ទះលះសបាយលះកាមគុណលះស្អីស្អីទាំងអស់តាតែទៅជាកុសលធ្នាក់ចេញបាបជានឹងនឹងចឹងប៉ុន្តែបើយើងមើលតថភាពជាក់ស្ដែងនៅក្នុងសង្គមយើងមិនងាយការប្រាថ្នាណាមួយមិនមែនដោយអំណាចលោភៈទេខ្ញុំអាចនិយាយបានថា 99.9% ទៀតអ្នកទៅធ្វើបុណ្យប្រាថ្នាហ្នឹងគឺរឿងធ្វើបុណ្យឲ្យប៉ុន្តែប្រាថ្នាចង់បានអានិសង្សហ្នឹងគឺថាវាសឹងទាំងអស់ទៅហើយវាជាលោភៈព្រោះវាជំពាក់នឹងបានមកវិញអញ្ចឹងឲ្យបានជាភ្លូករឿងបុណ្យរឿងទានធ្វើឯនេះបានបុណ្យច្រើនធ្វើឯនោះបានបុណ្យច្រើនមែនដោយមែនទេណាជាប់ជំពាក់អានិសង្សដែលគេប្រោមកណាគេថាអូធ្វើចេះទៅបានបនច្រើនកាត់ឋានសួគ៌ចេះចុះនោះតែអ្នកប្រាប់នោះក៏មិនដែលបានចាំឬក៏មិនដែលបានទៅផងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបាន
sung kum put sasna yung trâu ban kê ha nâng gò vê trâu kla dai yung sâu ban vơ chi lạc kà nạ sang kà hạ tiên á chi sang kà hạ thô yung ạc sâu thơ tê nâng ngay dễ chả nâng bà yu khne rương bôn chân vơ chê bàn bôn chân vơ cho bàn bôn chân đó chẳng à chất bị ta chỉ sang cả hạ thô ấy nó bị ở sơ cao đó nông cũng đất dương từng ọt nếu bị ở sơ cao đó nâng ví dụ thờ phần chế tộc bàn bôn chả ra phần chế tộc bàn à này xong chả ra nâng chế tật phơ ta ồ rộp mơn rộp sàn đồ lá gò chế tật phơ tăng ta vì ọt khâu ấy bị tụi tì hoa đưa dương ở lời chết bỏ chân nào dương xong này ra ví dụ tha bờ cho tư nằng ao này nằng ao nu nè ao po nắng cứ trắng điên hay là trắng đá đây bờ mình khơi đã bàn ấy thế với mình bo điên điên hay là trắng đá được bài mà chan đã bàn đó và những mình đăng thảo về bàn xây màu vinh thế ọt đã việc bắt ở cầm nứt chẹt là bắt tư việc bắt ở cầm nứt ốp ở thom lộn bắt tư viên đầu ta cầm nứt trong bàn bòn cào triệt cào nắng bờ mình bẹp bòn bòn cào chiết cào thế ắt đã để bạt lộc nè, rồi còn mình bẹp bòn riêng mà đai cái slap từ bộ cái slap từ nằm bây giờ từ cơ sở đấy mình ao chan tới lộc nè, việc bạt ấy tiền để cào pi cái đấy chỉ là bạt từ, chẳng nghe, nè này, vì mình chỉ ấy thế mau bị dân vì mình che, vì mình đăng, chẳng tới prang ôi prang hột đòn mọt luôn anh hiền hộp tê chà chà quật tay anh cầm nạp bị đau không chết tầm mơ đài được thì đường bàn trầy máu sạch sạch nâng vô từ ao lột tới hay là cả ba sợ chẳng nó tục hồi ừ rồi bọn mình trứ hồi ừ thì cả ba trầy chẳng đó nè chẳng chắc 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 đặt tương này bằng khẩn thả cả đặt tương bỏ quạt nâng viên mình chân nhạc tiệm vào dù tiệm vào dù xoay bôn nồi này xoay bôn nồi nó về khăn chiến chẳng phần nâng thả bộ bật thả trâm tầm mà thơ bôn nó về chỉ bôn về chỉ tụ bôn đôi chỉ phô bà chê tà ná ô thầy dân trong phơ tiên ấy mối với thầm bên phô bà chê tà ná kịch côn nằm bay nâng ao tiên nằm bay nâng ra xa xa nằm bay nâng chui nè đầu tây ấy chẳng biết trâu miên chăn tẹt miên bẩm non miên bật na nắng phân bật na nắng mền lộp hè na nó chỉ mà hà của sờ phân đó là hôi hôi đó từ thưa hôi em bơ đang hái tăng bật na phò tọp sòn à bật na chọn bàn phò về màu vĩnh á à nắng tự chỉ lộp hè thưa hơi chọn ở kia đăng côn anh bật na ở kia đăng côn anh thưa hơi chọn ở kia đại mùa anh rất là lộp hè ngó nó ai chọn ở lưu cho mua anh lơ kê tiệt chọn ở kịp sai cho mua anh tiệt rớt đó lộp hẹp bên bọn dây đây anh nhưng nhé mình sẽ cách càng nghe hơi kìm ban lực lực lịch nóng thân mong cuối bộ bạch anh không thua chết phương cho thâm ta lộp hẹp bị cao tờ chết tôm mà nó là tiệt rớt ta rương ạ của sọ nâng hay thiệt vật tư cách càng nghe chỉ bọn chưa của sọ càng nghe vật ở ràm ấy cả đôi bà tha miền cái chọn thờ hơi miền tìm chọn ở dương thờ tê thì ai thờ bản đây nâng ai ngọ mày thì bê về lê sầm rạ xuống đâu là vô là cách thờ rạ dây nó nó thế này à mụn mọt nâng sọc chất bà to từ tiết ta thì chê thầy chlu khăn nê pinh thờ vọt pinh nhà ràm nâng chẳng vô thờ lô phẹ nâng vừa mẹ thờ bôn thờ chọc thờ chụp bẹ miền ấy vậy để chuộc này em bạch mà uột mùi nhom tha ở bồn này tụi mình chụp bẹ mục mọt nâng mình tụt tật đàm tận này như thế phong phe cái đây sẽ chia ta phải cùng rủi ro máu karana miên sủng nổ mũi đại sủng nổ nít miên nẹt suốt nhầm cả nét tiệt tuông đừng phải nẹt biên
ៅពេលក្នុងពេលនៅក្នុងថ្នាក់រៀនមិត្តខ្ញុំករុណាគាត់សួរថាព្រះនិព្វានតើដូចម្តេចខ្ញុំមិនអាចឆ្លើយថាព្រះនិព្វានគឺជាឋានបរមសុខដែលគ្មានការកើតចាស់ឈឺនិងស្លាប់ម្យ៉ាងទៀតមានចម្ងល់ថាមានអ្នកឆ្ងល់ថានិព្វាននៅឯណាដោយគិតថាការបកស្រាយរបស់ខ្ញុំនៅមានកម្រិតនៅឡើយដូចនេះដូច្នេះខ្ញុំក៏ចង់សូមលោកចៅគ្រូបកស្រាយពន្យល់បន្ថែមទៀតផងដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់ច្រើនហ្នឹងហើយអឺវាមិនស្រួលយល់ទេចំនួននឹងអ្វីបឋានៈពានយើងឬជាញយញយប៉ុន្តែបកមិនស្រួលវាទៅជាទិដ្ឋិអីផ្សេងពីព្រោះយើងពាល់វាអត់ត្រូវចឹងហើយបានបើមានមិត្តរួមថ្នាក់រៀនក៏អាចប្រៀបធៀបឲ្យគាត់យល់ថានិព្វានបើយើងនិយាយពីកម្រិតនៅក្នុងសាសនានេះជាកម្រិតខ្ពស់បំផុតហើយដែលអាចទៅយល់កម្រិតព្រះនិព្វានបានហ្នឹងគឺត្រូវឆ្លងកាត់ថ្នាក់ខាងក្រោមដូចគ្នាពួកយើងកំពុងតែរៀនថាដើម្បីធ្វើលំហាត់ថ្នាក់ទី12ចេញហ្នឹងគឺមិនអាចចូលបឋមសិក្សាបានទេសួរថាវាមានចម្លើយទេថាមានប៉ុន្តែឲ្យក្មេងថ្នាក់បឋមគិតមិនក៏គិតមិនយល់ដែរដូចជាទៅថ្នាក់ខាងលើគេអត់មាននិយាយរឿងរបៀបធរណីមានអីយករូបយកមកនេះងាយងាយអីចាក់តកោនកែងអីចឹងទៀតអត់ទេប្រមាណវិធីអីចឹងទៀតអត់ទេនិយាយលំអិតទៅនិយាយសត្វអសរតាងនេះអីឲ្យកូនក្មេងបយលឲ្យកូនក្មេងយល់អាហ្នឹងវាពិបាកអាហ្នឹងយើងអ្នកចេះអ្នកស្គាល់អាមេរៀននឹងច្បាស់ផងនៅតែពិបាកបយលកូនក្មេងដែរមិនដែររៀនអីចុះតលនៅពៀនដែលយើងមិនដែរពាល់ហើយយើងខំបយលអ្នកអត់ដាល់ដឹងនឹងវាពិបាកប៉ុណ្ណាពិបាកសំបីក្នុងអរិយសច្ចៈធម៌4ក៏ព្រះអង្គឲ្យយើងរៀនពីអ្វីដែលប្រកាសមុនដែរគឺរៀនពីទុកមុនតែក្នុងជីវិតហ្នឹងអេពីសោតបានហ្នឹងហេតុឲ្យនាំមកកើតទុកអាហ្នឹងវាពិសោតបានអញ្ចឹងហើយដល់ពេលយើងយល់ច្បាស់ថាស្អីជាទុកស្អីជាហេតុនាំមកកើតទុកអាចឲ្យចម្លើយមួយបានបាត់ថានៅពេលផ្ទុយពីអាហ្នឹងផ្ទុយពីអាទុកហើយហេតុឲ្យនាំមកកើតទុកហ្នឹងទីណាអត់មានវត្តមានអាពីហ្នឹងទីនោះហើយនៅពេលប៉ិនសំខាន់ស្គាល់អាពីហ្នឹងសិនទី1ទុកទី2ហេតុឲ្យនាំមកកើតទុកទោះតែឃើញជីវិតនឹងជាទុក្ខសិនណាបាននិព្វានបរហាញខ្លួនបើមិនទាន់ឃើញថាបញ្ចខន្ធជាទុក្ខទេនិព្វាននិយាយទល់តែស្លាប់ក៏មិនអាចបញ្ចេញរូបភាពដែរពីព្រោះជីវិតយើងរាល់ថ្ងៃយើងរស់នៅក្នុងខន្ធហៅថាខន្ធប្រវត្តិជាការប្រព្រឹត្តទៅនៃរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណយើងរស់រាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺប្រព្រឹត្តទៅអាហ្នឹងហើយការសុខរបស់យើងហ្នឹងគឺសុខជាមួយនឹងអាទុក្ខហ្នឹងឃើញទេសុខជាមួយនឹងអាទុក្ខហ្នឹងសុខរបស់យើងស្អីគេសុខវេទនានោះលៀនថ្ងៃនោះយើងថាសុខក្តៅត្រជាក់បន្តិចយើងថាសុខឈឺគេព្យាបាលជាសบายចិត្តថាសុខឃើញអត់សុខរបស់យើងយើងសង្កល់បានតែប៉ុណ្្នឹងហ្នឹងអញ្ចឹងវាមិនអាចយល់និយមន័យថាពាក្យថានៅពីហ្នឹងបានទេអាត្មាលើកឧទាហរណ៍ថាមនុស្សតាំងពីកើតមកកើតស្រែងរហូតឬក៏កើតឃ្លងរហូតអញ្ចឹងសេចក្តីសុខរបស់អ្នកកើតឃ្លងមកអាយុហើយជុំវិញហ្នឹងសិនអ្នកកើតឃ្លងដូចគ្នាអត់មានពីណាអត់កើតខ្លួនទេដូចថាកោះមួយនឹងកើតមកកើតខ្លួនទាំងអស់គ្នាហ្មងកើតស្រែងទាំងអស់គ្នាហើយអាសេចក្តីសុខរបស់អ្នកកើតខ្លួនឬក៏កើតស្រែងនឹងសេចក្តីសុខរបស់ពួកគាត់គឺអេសអ៊ីដៃប៉េសអេសដៃពីឆ្នាំពិសេសអ៊ីដៃប៉េសអេសទៅវាស្រួលឬក៏ដេកឆ្អើរភ្លើងទៅវាស្រួលពេលលមោះស្រួលហើយអស់ហើយសេចក្តីសុខរបស់គាត់មិនដឹងរស់អីឲ្យលើសហ្នឹងឯងឲ្យលើសអាំងភ្លើងស្រួលនោះប្រមោះខ្លាំងទៅអេះខ្លះយើងទៅស្រួល
rồi có cháu phương nó nè cả luôn là bị hia tức là ngay ấy là có em viêm cao đó của cháu phương tốt của tầm sưu chẳng có ạc miên à thiết sưu ná lơ phi nắng sạp tầm miên mà nè mau này dây thà nè bờ sân chỉ dân chia ba vì ở chia à khlung nữa ở chia à khlung nữa ở chia à sài nó đắt tầm món á ở chia à khlung rồi có sài nó đắt tầm món á ôi với mình bảo bà ê ai có với mình bạch xuống rồi sao ê tiết đây phụ với ọt là mua tập nè cả khlung bạc này thùng thùng cú đấy ôi anh chia ba khlung ở chia anh ban ấy ấy bỏ vô ôi anh chia ba là sai năng rồi ó anh ban ấy ấy tiết anh ban ấy xuống tiết bữa anh xuống ấy năng hay anh một trong chia ba lời anh ó sai mấy nè nập tiền để bây giờ hơn để dây bị cà rui rồi đó chạy khăn này nóng á thật chân thấy à thấy đôi nè cả sai khai kịp chia ba chia chẳng chẳng bơ sẽ cái đây sọc bỏ quạt nóng á quạt cho tay nâng là mó ế thức xuống là mó ế thức xuống hay ta ó là mó cả khai lên bàn xuống chẳng á thế ao khnề tôi vô bị phịa mình miền sài nương giang mạch bờ quật khơi bờ giọt này cả cả sài nhỉ nó dương họ ngay dương khơi bờ giọt này chỉ vượt bờ dương dương tham miền chỉ vượt miền riêng cai miền chật miền ấy chẳng tóc bàn dương bàn sập bài bàn dương bàn ấy bỏ ắt ở nắng đương dương sập bài mày cả đây dương cho bàn nắng hay đó cho bàn nắng cho một vệt nhảy là tiền mấy anh bìm chênh này nhảy lắm mạch có bên chênh này đôi khnề nương mình nu tăng bị cả máu cả tơ sài như sưu pro tại ai chăng chọn một dịp xe ba sài ngắn thật bọn lờ à đôi khi nên dân nập biên dương tự vô là cho coi ủa tôi nập biên ở miền ấy à na ban sầm bái à miền cà ra ok na miền say phắc miền say xí rồi đập biên này phắc cái thà say sầm bát mà nô miền say sra sầm bát tê và đá miền thu tiền sầm bát nập biên miền say thật tê đằng tư thật say vô chăng nè chân căn đơn là giấy căn đồng quyền chân à căn đơn giấy căn đồng quyền đôi nẹt cao sai mà chỉ vượt hay mà bật tê năng chọn cho thằng mà bật tê rồi còn mà bị phục lộ năng á rồi còn mà có năng cứ miên tận nẹt cao sai thằng bị cao máu cao sai cao máu cao sai hay bị chụp năng eto sru lắm mà eto sru lắm mà eto sru miên doctor na thằng chưa bao về trên tớ cũng nó sru mua eh nó đã bòn lâu rồi anh sưu của anh nó đôi dương họ ngay dân ta à ca soi à rom sóc ấy nó có tục đai à đúng không bởi vì admin à tục về tận đi admin tô mà nó thế có việc miền say bọc quạt chỉ sóc men tên này admin này việc tô tạo à sóc à tục về tận đi ở pk ấy tầng nó à ca soi à rom tầng nó à ca ca rồi lốt tầng nó rồi lốt song ca tầng nó ban về admin tục men tên dân về sầm ai ập chính tại mai ta chọc bỏ ớt phê ớt để chi ớt chấm mo ớt rụp riêng cay ớt chặt với nhiên anh tâu thử ấy thấy nhé dễ nhớ mà đo tận năng ạ việt tơ tận năng ạ năng háo đá cúc nay song xa rồi vẫn đã sạt lục tục đúng không năng ạ năng này khả năng về chỉ phải rẽ khả năng về chỉ tục mơ về một khơi mà chẳng mà chơi dạng mạch mình ban được thế này tha đò ráp nè nếu tại khơi a thì xong rồi bỏ khăn á đò ráp nè nếu tại chuột không phục á đò ráp nó cùng dây hướng nó biến dây chân nhỉ cùng dây ở pro thế dây ở pro thế tụ bây giờ cha tha ở ban sầm bát ở cha cứ biến nó biến cả đời có không vô biến nó biến nó sẽ đây ở được thế này vấn tế bơ sầm rạp nẹ vô hỏi bơ sầm rạp nẹ đăng chứ bà hỏi ưu tiêu hò thà mà có nâng ạ à, mà có nâng ạ à. Cọt xoay anh cọt khlung đồng ọc nìa ế xuống đồng ọc nìa ế sầm bài ô anh là mọt tí ra mọt xuống lâu ôi ế ế chăng vấn sạp tầm miên mũi là bố chính bố chính bị có nâng tôi đo sọc mũi chụp độc tơ bị xe ưu tiêu hò thà kịp chia bà còn sợ lọc ăn đăng luôn cái khơi nhân tới kịp vô là hốt gọi prom ấy kịp chia bà nó ô sài ô là mò ô ấy là lính tới nè
ก็บานไอ้ติดได้ให้ก็เวอบานสูลโดยซานังติดได้ก็รู้นักโดยเกโดยไอ้วิศกสบายอัดเมียนจังยีน่านังศกนักนองโลกแต่ได้ปันปรีบอ่ะสู้ท้าตากดจองตลบตัวภูมิได้การคลุงการใส่นังดำใบอ่อยฉลองคลุงฉลองใส่นังอ่อยบานเอ๊ะมาดองติดอดนังมาเลยอุติฮออดได้ไหมเนี่ยบตุจิตเตอร์ก็เท่าประหยัดครูนได้บตุจิตเตอร์ดอยบ่มน้องจุยบ่นอเต้โดยประเดี๋ยวอารหันต์แต่งไล่ได้ปอลเติร์นเปลี่ยนหายนั่งไงได้โลกนักนองโลกนั่งตีนนั่งไงมันเหม็นเตรียมอ้อมวิโลกนั่งไงโลกนั่งคือโลกกัดคลุ้งกัดแสงดาวกิเลสแต่โลกนั่งดำใบจุยเชี่ยบาลยังเต้ปรับเพลายังเต้ยังไงมันตรวจโลกอจะมวยนังโลกนะโดยคะแนนนังเนี่ยระบบมวยเมาให้เชียบาคลุงเชียบาอะไรเชียหายจังนะยังไงไอ้ตุใบจะกัดทลอกการคลุงมาจีบดก็ได้กัดทลอกการใส่มาจีบดทลอกสู้นังเอ็นนั่นก็ได้ปนแต่กัดหมอปอลเตอร์ผิดเชี่ยอัดคลุงเก็บชี้อัดใส่ในช่วบะชีวิตก็เทปอัดเมนบานสรูโดยสาเอติเตปนสูทากัดจ้องอ้อยกัดคลุงกัดใส่เตเตโนมันได้ไปหาอะไรอย่าบอกโกลนามุ้ยจ้องตลบหมอเทือปทจุนไว้ยัยเมียนเนี่ยเมียนแต่ปทจุนเนี่ยแต่ทายโยลมมมอาจองตือเจียอะไรอย่าบอกโกลนั่งเนี่ยโยเลแต่อ้อยอะไรบกกลจองตลบมอจีบทจุนดำใบบานเอ๊ะมวยกี่ไล่นั่งไงนี่ทำไมกรันแต่อุติฮอปันนังพองบะเนี่ยได้เนื้อในหนึ่งคันนังเมนเตนนะโลอุปมาดอลปันแน่ฮะบรอสสตรีได้สะอาดรูปเรียงสะอาดไอ้เสียบแต่เต้าเกจับกิจับจองให้โยสอบชกายสอยมวยโยมจองจอบกอให้ได้ลกกิจองกับปอดตะกร้อยดอกวิอัดเจนซะลกทุ่นลกเปิมลกเชื่อมหนึ่งแค่นหนึ่งหนึ่งอ่ะสอบชกายหนึ่งอย่างนะจัดลกได้ทุ่นตรอนหนึ่งปั้นจากแค่นนึงไงดูขึ้นยังจงดูขึ้นยังจงบางคนท่าลูกนั้นนั่งกระนั้นผมเป็นไปยาวจงคราวมุ่นสลับนั่งไงอัดเมียนจังโนจอบมวยสอบสกายนั่งไงดูท่าแกแต่จังดอกไปเจงแกแต่จังดอกไปเจงปั้นสันดานปัดทดชวนเยอะไงวิบสิงโดยกิโยสอบกระดอมาจองจอบกอธมาดมาปัดเตากอธมาดตัวนาทีอันนั่งไงมันจังตัวนาทีอันนั่งไงอันกับปงรัวสอยสอยนั่งคือเป็นจันเนี่ยสันดานธรรมะบานสอบสอยสอยนั่งอานงอ้อยมีอนาเตอานงอ้อยให้ตัวประโยชน์ธรรมะทำไม่อะไรธรรมะเอ้ยกลมซีสะสอบกลมซีอาสอยสอยนั่งก็เขยจ้าตัวประโยชน์เวททำไม่พอทดจนเรื่องดอยเฉินนั่งจ้องประโยชน์อ้อยเล็กคันนั่งประโยชน์ทำไม่ด้วยตัวประโยชน์ธรรมะกับอ้อยซีสอบจังไงบ้าจังนั่งเชิงแต่เจี๋ยเรื่องแต่ทำเหมือนทายยังยลเหมือนบ้านเลยปันดำน้าในการยลประเด็นเปลี่ยนคือเถ้ายลใส่ได้ยังปีศาจบานมุนบ้าซองคาดัดโทนั่งยังปีศาจอัดตอนบ้านเนี่ยกลมน้ำเนี่ยเกิดเปลี่ยนไอ้น้ำสกูดไอ้บ่มสกูดก็ยลเข้าได้แต่เอาเนียมเปลี่ยนนั่งใส่หน้าก็ยืนยืนยืนไอ้หน้ามีนไตรเล่มีนสปูชิตต้องนับเปลี่ยนไอ้ตับเตะตับปะดาเตียเลยฉันสมัยดึกน้องคงเกียร์ธาเดลกโซดเตียฮอดึกอันดิจามาตะสังขาราอุปปาตะเวียธรรมินุว่องรุมลิกปีสังขาระทัวให้หนึ่งนับเปลี่ยนนักน้องหนึ่งตอนใต้มุ่นหนึ่งยังเอาเคยมุ่นหนึ่งเอายังเคยดำไล่ในประเด็นนับเปลี่ยนนั้นคือตรึกแต่โยชบะในสังขารได้การลดของชีวิตในสันใช่ไหม
ទល់តែបញ្ញាឃើញនៅការកើតនិងការរលត់នៃសង្ខារបស់ចុប្បន្ននេះសិនសង្ខារមានន័យថារូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណហ្នឹងទាំងអស់ហ្នឹងធ្វើកើតរលត់ទាំងអស់ហ្នឹងឃើញច្បាស់តាមសភាវៈហើយក៏វានឿយណាយនៅអាហ្នឹងនឿយណាយហ្នឹងអាហ្នឹងបានកលេចទៅរកនៅពៀនឃើញហើយបើប្រហែលថ្ងៃនៅពេញចិត្តសង្ងប់ហ្នឹងអាណាថាអញតិចមិនបានទៅគិតនៅពៀនចេញដែរគិតវាមិនចេញទេ បន្តទៅទៀតម្ចាស់ទន្លេមេគង្គខ្ញុំបាទសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូបាទជម្រាបសួរកាលពីតូចខ្ញុំមានបំណងចង់បួសប៉ុន្តែដោយសារតែគ្រួសារមានជីវភាពគ្រួសារមិនល្អខ្ញុំក៏មិនបានបួសហើយក៏មិនបានរៀនខ្ពស់នោះដែរតែឥឡូវនេះខ្ញុំអាយុជិត40ឆ្នាំហើយនៅតែចង់បួសដដែលតើការបួសបំពេញចំណងឬក៏ការបួសបំពេញកិលេសបែបនេះ មានគុណសម្បត្តិនិងគុណវិបត្តិដូចម្តេចដែលខ្លះខ្លះដែរលោកគ្រូពីព្រោះចិត្តបំណងផងគឺកិលេសតែការបំពេញកិលេសដោយការបួសបំពេញកិលេសបែបនេះតើវាជាលក្ខណៈល្អឬមិនល្អបែបណាខ្លះដែរលោកគ្រូវាមិនមែនការចង់បួសនឹងសុទ្ធតែបំពេញកិលេសទេវាជាកុសលឆន្ទៈក៏មានដែរ ប្រសិនបើយើងឃើញតម្លៃនៃការបួសដើម្បីរលាស់ខ្លួនចេញចាកទុកចឹងណាបើយើងនឿយណាយនឹងភាពជាពហោះណានឿយណាយនឹងកាមគុណនឿយណាយនឹងទ្រព្យសម្បត្តិនឿយណាយនឹងផ្ទះសម្បែងដោយឃើញថារបស់ទាំងអស់សុទ្ធតែមិនទៀងជាទុកជាអនត្តាស្លាប់ទៅគ្មានយកអីបានទេចឹងណាហ្នឹងហើយមុខមាត់កិត្តិយសតំណែងយសស័ក្តិលុយសក កាមេប្រដីស្រីស្រែចំការនឹងអត់ជាប់ជាពាក្យអីទៀតទេគឺថាទៅបួសដោយមិនទៅសន្សំអីនៅក្នុងភ្នោះនឹងទេឃើញតែភ្នោះនឹងបួសទៅវាមិនរវល់ច្រើនដើម្បីសិក្សាប្រោតប្រតិបត្តិចិញ្ចាទុកចំណងបែបនេះមិនមែនជាកិលេសទេគឺជាកុសលឆន្ទៈហ្នឹងហើយតែបើគ្រាន់តែបួសក្នុងបំណងផ្សេងអានឹងកិលេសមែនហើយបាច់បួសក៏បានដែរអញ្ចឹងបើមានយើងរួមទៅ យើងបួសតាមប្រពៃណីភាគច្រើនដោយសារមិនបានមានឱកាសរៀនសូត្រច្រើនដូចខ្ញុំអីក្នុងតកូលកសិករអញ្ចឹងទៅបានបួសទៅយើងបានទៅរៀនទៅសូត្រអីបានគ្រាន់នៅជាកុហកយើងពិបាករៀនហ្នឹងហើយមែនតើការដែលខ្ញុំបួសខ្ញុំនិយាយប្រាប់ត្រង់តាំងខ្ញុំនៅលោកម៉ែខ្ញុំមិនមែនជ្រះថ្លា ដឹងថាបួសនឹងល្អយ៉ាងម៉េចយ៉ាងណាទេមានកតាពីរទីមួយបំពេញចិត្តជាដូនជាតារបស់ខ្ញុំទេដោយឪពុកគាត់ជាអ្នកលើកឡើងប៉ុន្តែខ្ញុំបំពេញទឹកចិត្តដូនតារបស់ខ្ញុំដែលពូជពងជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនានឹងមួយមួយទៀតចង់រៀនទេឲ្យខ្ញុំជ្រះថ្លាថាអូប្រធាននឹងល្អយ៉ាងម៉េចខ្ញុំមិនដឹងទេអត់ដឹងទេខណៈគិតថាទៅបួសនឹងវាសំណុកទៅរៀនរៀនសូត្រចេះដឹងទៅសឹកមកវិញព្រោះការងារធ្វើទៅចឹងហើយមិត្តភក្តិ សាមណេរមិត្តអីដែលខ្ញុំស្គាល់ហ្នឹងក៏សិតតែអញ្ចឹងភាកច្រើនគ្មានអ្នកណានឿយណាយនឹងជីវិតមកបួសទេអញ្ចឹងបើខ្ញុំថាបើសិនជាយើងនៅជាកុហកអាចចិញ្ចឹមជីវិតបានហើយបាច់បួសក៏បានដែរអានេះបាច់បួសក៏បានដែរហ្នឹងគឺខ្ញុំចង់និយាយថាគណៈបួសចង់បួសយោតែមទៅបួសខណៈឲ្យនាមថាបួសទៅបួសខ្ជិលធ្វើការបួសចិញ្ចឹមជីវិត បួសសំណុកហូលុយបួសស្អីទៅបាច់បួសទេអាក្នុងនេះហ្នឹងណាបើថានឿយណាយណាស់របស់ទាំងអស់ហ្នឹងហើយអាហ្នឹងបួសទៅល្អមានភេទណាល្អជាងភេទនោះទេប៉ុន្តែទាល់តែបួសឲ្យត្រូវបានចំណេញបួសមិនត្រូវខាតដូចចាស់ចាស់ថាកុំឲ្យទៅកាលទៅពុនមកវិញរែកកាលទៅពុនណាពុនមកពុនមកពុនដូចគេថាគេដាក់ ឈើមួយចឹងទៅដាក់បតោពីក្រោយមួយមកពុនទៅឯងមានតែម្ខាងឯងដល់មកវិញរែកមានតែដាប់បុលពុនទៅនោះបាបដល់ពេលចេញពីសឹកមកវិញរែកហ្មងបាបរែកពេញខ្លួនហ្នឹងហើយពីតាខ្ញុំផ្ដាំចឹងថាកុំឲ្យទៅពុនមកវិញរែកទៅបួសដោយជ្រះថ្លាប៉ុន្តែពាក្យជ្រះថ្លាគាត់ថាខ្ញុំក៏មិនយល់ដែរបានស្អីយល់បើមិនតន់រៀនពុទ្ធដីកាវ៉ោះនោះក៏តន់យល់វ៉ោះនោះ
bây giờ riêng là lá bút cả lỗ được chấm khai chữ kêu bị xa và lấy nhầm toàn vô là thô năng mạch men tên nó lỗ được chấm đại trận riêng là bị thom thế mà nhầm đang thở ô và thô năng giằng mạch chẳng ao chấm để dây para chạ ca bút thà ca bị buôn nó chấm lẹ bong xây xây năng tụ buôn làm bay ấy dây với mấy chân ọt bằng năng trẻ thà năng thô men tên đang thở thô men tên đòi cho năm pi pon muối này và chấm vô là bị thom bị năng màu nàng ngày chẳng vần nạ na cả đói bà bua đòi sự đây chỉ đặt lá bua từ lò chẳng á nàng ngày tai bà tha ở bạn nông ca sặc sà riêng sâu bua thơ ban riêng sâu đây nàng gọi cho mình tha đây bua từ ban riêng nàng tát bớ dương miên chi và phiếp lò hai dương miên mốc là bo trăm trâu hay bua khẩn tâm mà trong pin chặt tập năng viên mình khơi côn đầm lấy nơi ca bua viên mình khơi côn đầm lấy nơi ca sắc xa riêng sâu đầm bay và bật trên trạng tốt tê nhóm cơ than đôi mình bạch bua đấy ui nhóm lỡ ổn nẹ bua hay ôn chữ đồn mua nhóm mà trong bua phẩm án nhóm xua chở nè môn nói bua nàng nhóm xua thân được khơi mất mà bua nàng bà chỉ đặt là trong riêng thô vì nay men tên là nâng nhóm nói bua còn là khá tiết khả năng trong một là bay chứ mua trong mọi bài thế mà nhẹ nhẹ à nâng à bụi cái nhóm mà nó từng son kháng đứa ở nè bụi hãy bùa dù chương kế nhóm nâng à bài ai cả tạ cam mập bì bụi nếu mình là nà bùa dù chương nhóm này nhóm bùa dù chương kế chỉ ta nhóm hàng mà đáy bùa được chế bàn chết đọc và xa thế khàng bốc bùa bàn bì bay và xa nhóm nói về quân năng bảo màn đo này dù chẳng kể ôn thì ta chống bàn bàn cho ra này chết xàm xa xa này chẳng việc bố miên miên phẩm mùi nữa bùa à có đọc pram à thì mỗi hạt ở bà cây lịch ca bùa lên bùa sở bái bùa lên sao chân thấu mình tụ bùa chán tụ bùa thấu ban chung nên lên sao số thua cả play lên như vậy chẳng thứ à năng sập bùa lên nhỉ hoạt chậm ra hơn này tí phí ôp chi bị cà chơi thôi ca nghìn trăm chỉ bớt có tụ bùa thấu nọc sau bà rosi ấy năng sập chừng rai sasana à tí bấy ôp môi hay cà bùa hay ọt riêng thôi bị nấy ọt riêng bị đọ nóng ọt riêng bè vì nay và sâu ra vì thấm ọt riêng anh đang ôp môi hay cả buồn là ngôn anh đang có chừng rai sát sanh đây tôi riêng tôi bị chia xé nhá bờ riêng từng pi hiểu mặt thà đây anh đang ọt châu nồng nắng này bây đọ của riêng bị chia xé như của riêng phía xa ấy của riêng anh đang bị ở đấy bị miền balance tại bà thà một buồn sở ngon riêng tôi bị chia lâu lâu thế anh đang châu ôp môi hay cả buồn là ngôn bị là ngôn không tin đấy cứ là ngôn và trai bị đọ là ngôn bởi bà rìa tịt thua là ngôn bởi vì này hay mình đang tự bà rìa tịt chẳng á hay bùa thì bốn ô bà chân là ca bốn xóm trọc nâng có chừng rai sạc sạc nà đấy hay môi tiết ô bà tu sạc ca bùa bà tu sạc nà nàng à bùa của tu sa sanh á anh đang chừng rải thùng chưa kề mỏ miền tây khác cái trong rụm lề sa sanh cứ cái chôn một bùa đầm bay một thua ỏi wall đôi sầm mai và bà thom mẹ sáu cứ chưa sầm mai đài bồ tát sa sanh đi chìm rán khăng ai liệp sakara ở bờ phụ này còn phụ ấy về sạp sôn tứ ở chân tứ phụ nâng rô là bạch thơ mách bẩm phàng Phật sát nà chân bao bẩm phàng tròn tròn ọt bà này chân cái khơi là bạch muối phụ khơi khơi nó cho một bùa nè đã cho một bùa
ọt riêng thô vì này ấy tê đặc nằm tam tịch thệ bọc luôn anh chẳng thức luôn anh chư ấy đặc nằm kê chẳng thức tái vô khá của sạc nè nó khá tiết nóng cổ phật ra khá tiết cổ lên là ba anh để luôn anh có chặt chẳng tới bây giờ bây giờ chúng ta hẹn thả để phụ bê nâng bệnh rì chìa cổ rụp xong khẳng thông bây tập ôn bệnh rì chìa cổ bù đài để chẳng tới bệnh chìa rìa ọt hiến khơi khó khơi nháy đáy ta ọt hiến phụ sẽ đạch gom trô bệnh xong khẳng bên tay mình hiên mến bên là bịa chùm rung chùm ra vì chạp đám cả lãng bây xa bịa phụ nẹ bù khôi khôi nó mình buồn mình tên ấy buồn khôi mà buồn plan mà hay là up và tu gì cả này đầu tư vừa rồi nhảy rồi nhảy mình đăng thần lộc na mình bật á mình đăng thần á song Phật sa sơn na mình Phật sa sơn na đôi chung vừa rum lê khôn châu rồi chẳng á anh nói đại của bà bà tha nơi nơi chìa này khôn nơi chìa ấy rùa hiệp màu chẳng anh đang về sản mở đọc về cho một buộc không năng đài đài nó không sợ hạ cùng mũi đài bị chia chân của chia những mơ lên vô rồi rồi thì bỏ luôn không bên nông đọc về bị chia chân năng cổ này dây kia từ đăng đo mình trai đi ca đi giảm mát để chân tới đi giảm mát ban năm tầm năng nâng đo bởi chia đẹp tha miền ở trai miền ấy cho một buổi nhà nhảy bên năng chấn bởi chia có đầu và tây đấy thật tốt này anh ta xâm át sẽ át chi ơi tôi sum át rìa chạm mát đập toàn là ơi sum át mấy nấy tôi chập sập lạp cho mỏ mò nhè nhảy pin nắng chập sập lạp ai không sực cầu nắng miên miên pa ôn rìa chia môi đài đã cả bật chết đó từ lần một khởi ông rìa anh nói bỏ rìa chia bán rốt màu tu sẽ đặt bên thắng bóng tàu tiền lên rồi vậy thằng mày ban trắng u một đo quên rìa nói bỏ bóng á ruồi mình ruồi là mấy cuộc chôm bóng sập lạp ở trên bàn tay mình hiện phơi khiết rồi nói bỏ bóng ấy nó không lại năng đại rồi chia slot bờ tây mong bỏ vô anh miền ơi tôi sập lạp ấy nè anh ơi tôi đọt sai đâm bay thua bị sát là mấy con mình ruồi bị thi đọt sai tôi sập lạp tôi vinh rồi chia năng đời xa cả môn của bạn xong mới sóc sợ hàng mang ấy là lạp ọt nhựa đáy đã bị chia chân tới đây nhà mặt đập cho lòng có niềm môn của son nẹ chết đăng ấy mọc tim to thô vì này chẳng đầm bay sầm át bụi nẹ tầng ọc nè nắng miên tập tim to thô vì này tê tim to thô vì này chùm phu ca chết đăng nâng ca bụi bật chẳng á mấy anh con là vô tư sử đây chạy hiệu mòn dây chẳng tìm mũi trọc tiên tốt thô ná vì này ná để bệ xa mà xa mũi xâm đánh thô ná vì này ná đã bỏ ông ảnh nhát thô ná vì này ná đã bỏ ông mân ảnh nhát là ngày miên khô sự khá bọt tì bà nà chẳng tức trọc tiên tốt tờ lơ ká bà bệnh tà bà bệnh khóc ôi sạc tà bà bệnh khóc sạc mòn gà nông là ngày bà đề chia lúc xâm ảnh chẳng tà khóc thô vì này ôi sạc mòn rứ có nè đài khâu là mồm nâng ai bà bà đất ở bình nâng đò bà rìa chia chinh ai nhà mong á lại nâng á miền bê khá có bà trâu xa hạ ca chỉ mùi ở nhà thô mèn chẳng hãy bàn chỉ trâu miền của xuông bẹp bòn ấy nâng miền bê khá cừu dịp này bởi xong nâng miền bê khá lô có thừa ạc cao đài miền rưu nâng chịu thịa hoa sạp bởi ốp bởi chia tên cổ rưu tên thơ ấy mấy cát bởi kê miền chê tà ná một buồn phá nhớ nè lúc tuôn miền ban tà nẹ cổ rục thô bì nấy nâng tà lên cổ rục hói kì tà ná trái lúc có một đăng tụi bà ná cháy cao đài dân mình bê khá bê trấu bẹp bôn chì mùi nâng nâng ở nhà thô bẹp bôn nâng nẹ miền xa mặt kịch còn đây mình dừng vô hôm nay vô ấy tôi thuộc bạp nửa lo đi dừng từ xâm rạp xâm răng mà mình ai mình được khôi những miền ở cả tập bản nọ nâng vị thi đời lột phớ cá với xâm máy bà thò mía sao
vừa ở sát làng vĩnh nó cứ trăng đá mộc tiêm tập thô bên đấy nâng cao pro để bạn là ngày chẳng nhá bài chặt chẽ là bù từ lo tại bậc cần là bẩm pin bẩm non chọn cho tới những cái tật khát vậy là miền ấy khát chương lâu lâu nữa đây bờ mình riết đấy nhưng dây tờ rương mình riết này mình riết bật tay bên đó khát buồn đâu buồn sợ dương ai phơ cạnh càng nghe bong pun chun rọt ở việc bàn chân anh chờn còn tay bệnh dây phi chấm nánh buồn nó cứ thà việc miên ốc cả nông ca sạc xài riêng sơ bật tay bị đỏ nâng tay một đòn là nâng chịu ốc cả tay mềm mềm này thật cho mình nói riêng vì chia hàng cao thế đầm bay chỉ vượt đấy nó còn ở việc miên từng phi đôi và xong đẹp ra dương sở máy đám lúc chết phía xa tròn phía xa và răng ong cái lê ấy lúc chết còn tay lúc ở che và trai bị đỏ đài đúng không lúc ban riêng chẳng đài tấp cái xa học khi mà na phải cùng mấy sọc cột máu cái na yol pi a hệ tất cả ạ của sao bị bạ đại thuật và đại sản thị cách không ạ bài dập hốm chấm này a hệ tất cả của sao bị bạ thuật và đại sản thị không mà nốt nâng tề và đã tái tha cái na chẳng ngờ pi tụ hệ tất cả một cột nâng tề hệ tất cả một cột chấp đại và đại sản thị nơi không kama vậy chả đạp hốm cứ miền đọc đuông cứ có sao bị bạc đuông trong khói muối xâm rạp nâng bài phốm bằng nhạc xua thầy dô lao ấy nâng hay nâng hay tất cả có sao bị bạc xâm rạp bà đệ xoan thị nâng mà nụ nâng tê bà đá khóa bọn nâng có thầy dô lao tới chân tu hay tất cả hay nâng tệ hay tất cả nâng rụp bộ mà rụp bộ có hào thầy tệ hay tất cả đấy bằng nâng cùng rộp ấy rộp trầm ca mà vợ dạ phùm để chúng ta tụ hê tự cả nâng tệ hê tự cả nâng dân sắc xa nó không bị mà hà vị bạ phùm bày mà hà vị bạ phùm bày nâng miền buồn đuông chia tụ hê tự cả chất hay buồn đuông tiết chia tệ hê tự cả chất tụ hê tự cả miền này thầy chất miền hạt bí tệ hê tự cả miền này thầy chất miền hạt bày hạt nó cứ ở vấy hạt bầy nó cứ tìm mối ạ lô phé ạ tô xạ hay nắng ạ mô hạ rứa hạ thập bà nhà chân chật na để miền hai trăm tệ phí cứ ạ lô phé nâng ạ tô xạ cả láng mà hà bị bạ đường tì bay tì bốn tì bầm bầm tì bầm bầy đại miền chmua thà nhiên là vô bây giờ tăng nhiên là vô bây giờ tăng pra chạ nhiên pra chạ bà nhà chẳng chật nâng chia tụ hệ tự cả bộ cô lê ná đại bà đại sân thị đào tụ hệ tự cả chật nâng mình miên bà nhà không ca trả đằng sẽ chạ thuốc nông chiệt nông này tụ bây cả toàn bà xa mà xa bột cả đào việc phá bụi tu bà nhà nâng vì ọn miên bì cầm nạc chẳng bà nạc lai dân khởi nhé chùa bà xa mà xa bột đấy có vận tải bàn trầm thuật tiền để xa xa lấy thầm đá sẽ đạp thôi chỉ đạt lại thầm đá tay mình ai tùm lúc mẹ phò bán để xa khóa bụi nâng hay đó tệ hệ tất cả chất bộ cô nâng và đại sản thị mô bị miên tu bà nhà nâng nâu chỉ mùi mà bị bả nâng hay tệ hệ tất cả chất đôi tu bà rộng bồ thị sát chết trong cõi đại khát trâu và đại sản thị đó tệ hệ tất cả chất đuông mà bị bả đuông tì mùi nâng tiện cọp để xong nó nên chẳng nên chế xu nó cứ thọp sự đạp riêng là bị thoa mày dân vô đăng bị rương nâng tới dân canh tệ cho bà lo không bị cam bằng sạch tê bị phẹt cho tệ nó sạch để tự bàn cam nâng bàn chạy tôi chỉ dần ná nó cứ khơi tự đó cam hay nâng bị bạc bỏ cam nâng chẳng dừng mình tìm tìa ôi mà nụ tầng ơ chả lạt đôi khả nề bá này khả nhớ vì hẹt máu bụi với khó khả nề khả lạc cả máu miên bà nhà khả lạc cả máu ăn miên bụi bà nhà
riêng chỉ mùi khnhiệt nhẹ chỉ mùi khnhiệt nhẹ khác nơi tự ở rồi vía lấy cái tôi kê là hột khnhiệt prăng đấy các bạn biết tự ở rồi đa ra ị sư tha bà san ba vị nhiên bài thế bàn nhạc hành vị nhiên bài thế hay đã nông vương chọn bàn nhạc hành hai mình miền vị nhiên tiệt tề cho hai đôi mà đách bàn chỉ cam vị thị bon chán tai nị giấy thảo từ đó bình yên là khăn miền đây thảo bình yên là khăn nè slap no world world mình rồi lột từ na ta từng đi miền đây giang nè đấy miền đây thật khâu nâng ảnh miền đây thật yol khâu miền miền đây tiệt cứ yol khâu nâng ảnh miền yol khâu pi bộc bút miền yol khâu nâng sát na cứ yol thâu pi chế bạp thâm chiết yol khâu pi chế bạp thâm chiết đại tại tất cả những rồi lột từ bên chia thầm mà đã phần group này đang sâu đã nâng phần mình sắc xa bây giờ nồng hay ban ấy từ bị cha na chính vì mình chính tới sùng bây giờ thua bang school là ngay nó có bị cha nam chính đại nè sâu nè bang school mà chỉ vượt buộc tăng bị không bình lột đó chả sợ school từ bên nó gom vô là nâng đại sâu rập bòn rồng phần mình vô nếu ta tự ở bình nhiên bài tôi điên ấy chứ ngài lớp thua bang school đại pinh này dùng nền có thọp lưu để ở tổ quạt khai chung khai chú cho nằm lục sốt thà anh ấy cha và tờ sang khá ra ô pa tờ vê giờ thăm mì nô ô pa chít và nê rô chân để tê sang vô pa sầm màu sô khô sang khá ra thua tương lai mình tiên mên bật biến kê rì ya kát lăng nâng vì nè rô lột tư vinh chìa thâm mà đà rô mênh kát lăng hơi vì nè tư vinh ta chẳng kát lột vô là lột đấy à lột mênh tần nâu tì nà thì à lột cứ chẳng việc thà rô lột nó cứ chẳng đôi phương ở lột chẳng bởi vì mình chẳng kìm hà thà lột đấy chẳng dương sư thật ta xong khà là thua thằng lại nó sẽ kê mênh vô ta bình nhiên nâng môi đấy rup bạc khánh, vệ tình yêu khánh, sở nhà khánh, song khá rạc khánh, vinh yên là khánh. Cát ở luật, cát luật tăng bị khám mê mà nó cát ở luật chẳng chẳng, cát ở luật chẳng chẳng, khám mê mà đo lâu thế. Cát ở luật chẳng chẳng, vinh yên toàn ngọp nó, cát ở luật bạc đấy, vì mình vinh yên là nó tìm sao mà đo lâu, hát phong. Hay tùm rộm tùm ngọp tùm tiết với ba vinh yên, ấy chinh tùm tiết ba vinh yên toàn ngọp nó, vì sao mình về luật bạc đã hơi nữa. Thì họ là thầm bác này mà mở khởi nhận bật này phép à chất khởi nhận lột bát đây bác mong tiết chất thầm cả lăng tiết mình khó bị xâm lên để thầm như vậy đấy dây chất mà máu nó à xâm lên muốn nó tự bát đây dây tiết xâm lên thầm mấy máu tiết mình xâm lên muốn khai mà chưa xâm lên của bông chênh này tiết đấy rút bật thô cần chẳng nên mà thô cần chẳng cái bàn này tôi cát bởi vì lột bát đây còn tại vì mũi chỉ phải cháy ở cát mùi mũi chỉ bị cháy ở cá mùi vì ăn miên ấy từ cá vì ăn miên tại cắm con là bắt đầu bụi tập năng này thế họ đôi dân đam đam chờ chẳng thế này đôi đồ ngày dân đam đốn đốn việc đồ cục pin bị khăn máu đầm bay hình châm mà được về nấu hàng khăn nóng đấy và bị chạm được chân mà bị tỉa cái bà về chạy mà đầu bay về chạm được chân bị à lìa đồ năng máu vì tôi đọc đây đó à liệt đồn chá nâng vì tôi nà thả mình tôi nà đây về liệt đây ó mình ta rừng đồn mỗi bụi thòm chết tầng ó ọt mình crop nà mỗi rốt tập lại nó lờ đám đây để dân vô thà vì nhiên nâng rốt tập cao tiết đôi dân vô thà à crop đám xong đấy rốt tập lại lờ đám nhá vì tôi ở rùi vì tôi ở rùi tê cọp tầng nà bên đâu tầng nắng à thma thọp vì mình đã có hà đồn đã bị đọc hơi đã bị lùi à sợ bỏ về khăn cao mới dừng vô là lìa về mà một cuộc chiến nó à đất phượt trù u rồi đã bài cần cài bây giờ tự ngủ ngọt ngủ ngọt buồn đọc cho nắm nó play với nó lỡ đau mà à dừng xua thà cho đồn chán năng về từ nà tới về là về cọp nồng đầy nữa tích biết tự play nó lỡ đau thì tự nổ cho play thằng mấy năng về ban một bị ná thích apply chả năng tới thành nổ
differently ខុសគ្នាដាច់ស្រឡះអាចាស់គឺអាចាស់អាថ្មីគឺអាថ្មីតែអាថ្មីមានព្រោះអាចាស់ជាបច្ច័យត្រឹមតំណាចជាបច្ច័យមួយរលត់ញ៉ាំងមួយទៀតឲ្យកើតប៉ុណ្ណឹងអត់មានអានឹងទៅកើតជាមួយទៀតទេអត់មកអាតនឹងហើយដែលសាសនាក្នុងលោកនេះរត់ឃើញទេវាជាប់ងប់ថាមានវិញ្ញាណនឹងទៅជាមួយព្រះអញ្ចឹងដូចមនុស្សអង្គុយវានិឆ័យថាអាក្របដងរត់ទៅនៅលើដើមអញ្ចឹងទៅនៅឋានសួគ៌ដូចយល់ថាអាក្របដងនៅនដីនឹងរត់ទៅផ្លែនៅលើដើមទៀតអញ្ចឹង No Not like that ហើយវាសនុសួរថាវាយ៉ាងម៉េចវិញថាខុសហ្នឹងហើយមិនដឹងទៅជាពយល់ពួកគាត់ម៉េចពួកគាត់ចេះតែអញ្ចឹងចុះចេះពីមកតពីគ្រូគាត់មកតែអញ្ចឹងពេញតែប្រទេសមិនធំប្រទេសបរទេសហ្នឹងក៏ដោយឲ្យតែមិនរៀនបរមត្ថអញ្ចឹងទាំងអស់ហើយស្ដាប់ថ្មប្រហែលឆ្នាំអ្នកធ្លាប់ស្ដាប់4 10 20ឆ្នាំដែលថ្មច្រឡំមាត់ថាថ្មទឹះចំពោះវិញ្ញាណខណ្ឌមួយដែរតែច្បាស់និយាយលេងចេញហ្នឹងមិនថ្មធ្វើទេគឺដឹងច្បាស់មកយាយមុតតាអូមិនសួរទេក្រណថ្វាយង្គមឈ្មោះទឹករងជំនាសួរដូចគុណធ្វើដូចម្ដេចកុំឲ្យចិត្តនឹងនៅគិតនៅនឹកគេខ្លាំងពេកនឹកណាគេនឹកមនុស្សទៀតធ្លាប់ស្រឡាញ់នឹងមែនអីវាធ្លាប់ស្រឡាញ់គ្នាចង់បំភ្លេចទៅអីវានឹកទៅតែវានឹកអស់ចិត្តវាឈប់ហើយអាចិត្តនឹងពិបាកចិត្តណាស់តែយើងមិនចង់នឹកទេហើយវាចេះតែនឹកហើយយើងមិនចង់នឹកកើតទុកបណ្ដោយអង្កាលមុននៅស្រឡាញ់គ្នាយើងនឹកមិនក៏មិនកើតទុកហេឥឡូវនៅនឹកដដែលមិនក៏កើតទុកមកពីយើងនឹកឥឡូវនេះនឹកខុសពីមុនពីមុនចង់តែនឹកចង់តែរកចង់តែខលចង់តែនិយាយហើយវាបាននិយាយដល់ឥឡូវនេះចិត្តនឹងវាមិនដាច់សោះវានៅតែនឹកគេតែវាលែងបាននិយាយហើយក៏ចង់បង្ខំចិត្តនឹងកុំឲ្យនឹកទៀតថាឲ្យវានឹកទៅព្រោះចិត្តនឹងវាមានទូនីតិនឹកអញ្ចឹងឲ្យវានឹកទៅនឹកអស់ចិត្តវាលែងនឹកហើយតែយើងទប់វាជាតែដដដូចត្រីនឹងវាបដឲ្យវាដេកមិនស្ងៀមតែចាប់វាជាតែដដចិត្តនឹងដូចគ្នាយល់ព្យាយាមយល់ពីដំណើរបោះចិត្តទៅលែងអី let it be ឲ្យវានឹកចាស់មិនទេឲ្យវានឹកតោះវាអស់ចិត្តវាឈប់នឹកហើយនេះរឿងកំ plaign ស្មាស្ដាប់ Mr. AJ គាត់បរៀននៅក្នុងមេរៀនគាត់ learn real english ដូចជាមេរៀនទី30គាត់និយាយពីម្នាក់នឹងចង់ផ្ដាច់បរិយរឿងកំ plaign គាត់សរសេរខ្លួនឯងវាមិនមែនជារឿងពិតទេប៉ុន្តែចង់និយាយថាមនុស្សយើងហ្នឹងអាហាមណាស់ហ្នឹងគេអត់ចង់ណាស់អត់អាចផ្ដាច់បរិយបានខ្លួនឯងក៏ទៅប្រទេសថៃទៅប្រទេសថៃជួបម៉ាំងមួយហ្នឹងម៉ាំងថាណែឯងចង់ផ្ដាច់បរិយណែឯងត្រូវ meditate 12 hours a day ឲ្យដាក់12ម៉ោងមួយថ្ងៃឲ្យ meditate ឲ្យសមាធិឯនោះបានតែជាង2នាទីហាឃ្លានបរិយទៀតធ្វើអត់បានធ្វើអត់បានចេញពីហ្នឹងដាច់អត់បានទៅរគ្រូមួយនៅជប៉ុនទៅជប៉ុនប្រាប់ថាខ្ញុំជក់ច្រើនហើយខ្ញុំមិនអាចផ្ដាច់ខ្លួនឯងបានហ្នឹងជក់មួយថ្ងៃរាប់រយដើមទៅដល់គ្រូហ្នឹងមើលណែជក់ឲ្យយើងមើលជក់អស់មកបរិយជក់ទៀតអស់មកបរិយតែក្បាលម៉ាំងជក់ទៀតអស់មកបរិយថាជក់ទៀតជក់ជក់ជក់ជក់ជក់លឹងក្អួតអាឈប់ឲ្យឈប់អាហ្នឹងវាមិនអាចជារឿងពិតទេបើគាត់ថាគាត់សរសេរឡើងដើម្បីបរៀនអង់គ្លេសទេប៉ុន្តែចិត្តនឹងដូចគ្នាយ៉ាងដែរមានពេលខ្លះទប់វាមិនល្អដូចព្យាយាមយល់ពីវាទេព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមានពេលខ្លះព្រះអង្គក្រណឲ្យមើលដូចជាតោសង្ឃវាចិត្តតាំងតោសង្ឃចិត្តតន្តប្រជានិតិយើងជាចង់ថាធ្វើម៉េចកុំឲ្យចិត្តខឹងអត់ទេព្រះអង្គអត់មានថាធ្វើម៉េចកុំឲ្យខឹងមកថាជាយាមឲ្យដឹងថាខឹងហ្នឹងស្អីគេបើចិត្តកំពុងខឹងដឹងថាអូចិត្តនេះត្រូវសេចក្តីក្រោធហ្នឹងបៀតបៀនទៀតហ្នឹងហើយដឹងថាសេចក្តីក្រោធហ្នឹងកើតឡើងវាបំផ្លាញសុខភាពយ៉ាងម៉េច
ធម្មតាចិត្តនឹងយូរយូរទៅធម្មតាស្អីកើតឡើងក៏ដឹងស្អីកើតឡើងក៏ដឹងអាកង្វល់ផ្លូវចិត្តយ៉ាងម៉េចកើតឡើងក៏ដឹងអស់ចិត្តនៅគេនឹងចិត្តអីចិត្តស្អប់គេនឹងចិត្តអីអាចិត្តស្រឡាញ់គេនឹងចិត្តអីដឹងយូរយូរស្អប់ស្រឡាញ់មកធម្មតាទៅយូរយូរវាហត់មកថ្មយីរឿងគេខ្មាស់មួយចុះខ្លួនឯងនឹងពីក្មេងនៅទូចបួសលោកធំធំចេះតែមកឆឹកលេងមកចាប់ស្រាតមកឆឹកលេងចឹងណា ไอ้ยังจะตระรู้ลูกจะตระจับจะตระรู้จะตระจับน้องไม่เป็นเราไปฮอดไปฮะไปจังจับเจ้าไอ้ชายอ่ะโดยยังทาจังเมียนไอ้เลยไอ้ใดอ่ะฉุบเจ้าสิไอ้ยังอึมเอียนอ่ะตุบโจ๊กตุบหลังจะแต่จังชักไอ้เลยเราไปไปได้ไอ้จับอ่อนถ้าสอยได้จัดโดยขี้อ่ะตุบมันน้อยนึกอ่ะตุบมันน้อยคังอ่ะตุบมันจังจะนายนั่งคือวิตเตอร์มองจัดนั่งผู้ยังอัดสควอลเวียเมียนไอ้ทาวี ผู้ประเภทจัดต่างๆนั้นเสียเฮาเธอมีเฮาตะกินไล่สมีบ้านยังกระดาวบ้านยังประบาดนี่เป็นการดับบ้านใดปนนโนไปได้ยังตามวิ่งสควอลวิ่งใช่ปะนั่นเวลาเห็นประเฮินได้ยังจังชียิมสควอลประเภทจัดไอ้ได้จัดกระตุกประเภทจัดไอ้ได้จัดสบายสควอลวิ่งใช่ปะจังสบายกระลังก็ดังกระตุกกระลังก็ดังไปแค่กระลังก็ดังยูยูยูตัวจะธรรมดาต่างๆเทปต์ธรรมจิตคือธรรมดา จังมันโดยเปียงเลยไม่ท่าปรอบเลมอิสนอตปรอบเลมเดอะเรียลปรอบเลมอิสยูริแอคชั่นปัญหาเหม็นจีปัญหาเต้ปัญหาคือเรียกชั่นบ่อยยังปฏิกรรมบ่อยยังเนี่ยจังไปยังบันสกอลทำมาเชียร์ต้องอ้อเอสดีอาร์ตามสเปียร์เปิดบ่อยวิ่งให้วิ่งต้องเติมจะธรรมดาแต่ธรรมดาชอบให้เหม็นจำมาเชงไอ้เด็ด ที่ปีการณ์บันสดาปีปองตอลมอกถามมุนเปลได้อนาถบันเดกะเศรษฐีบันสลับโลกบันสนาสมเอาไอ้ประสามาสัมพุทธบังเรียนประอภิธรรมดอกกระหอบพองปรัวอภิธรรมจิตโทเมนจิมเราละอคลังนะให้อนาถบันเดกะเมียนเพียบสอกสลายนะขนงเรืองนี่ปลุกล้วนเหมือนบานเรียนเนื้อโทดอกละอมวยนี่กันหลอกมอกเติบแต่ดังก็หัวเปลหายเรื่องนี้ก็บ้าน ดังดอกเปรียสามาสัมพุทธบนท็อปปิดดังเรื่องในมอกพระองค์ก็บ้านโยลพระองค์เจ้าตาไฮตะไว้มนกาสนาสมนุเปรียสามาสัมพุทธเหมือนบ้านบังเรียนพระอภิธรรมได้จิตโทดอลอ่อนนุดอลกระห้องจังตาไฮตะไว้จิตธรรมดาพระองค์ขมิ้นตัวเลี่ยมไอเต้ปนเปเวเลียได้พระองค์บังเรียนนั้นคือบังเรียนเนี่ยน่าได้เมียนเปเวเลียชราอ ក្នុងការសិក្សារៀនសូត្រគឺពិខុសសងនឹងឯងហើយក៏ហោះយើងដឹងហើយរវល់ច្រើនរវល់ច្រើនកិច្ចការងារនឹងច្រើនអញ្ចឹងវាមិនមានពេលវេលាដើម្បីសិក្សាឲ្យវាប្រកបបជាទេដូចសំបីតរាល់ថ្ងៃនឹងក៏ដោយដែលថារៀនរៀននឹងនៅក៏ឆក់ក៏ឌៀតនឹង ឆក់ក៏ឌៀតពេលវេលានឹងជួនបានរៀនជួនមិនបានរៀនគឺមកពីកុហកលវលច្រើនហ្នឹងឯងឯអ្នកដែលអាចអង្គុយសិក្សាទន្ទិញផងអីផងគិតពិចារណាសອບគ្រប់ហ្នឹងគឺមានតែអ្នកបួសហ្នឹងឯងដែលមានពេលវេលាគ្រប់គ្រាន់បានជាព្រះអង្គសំដែងប្រាប់តែពិខុហ្នឹងសាមណេរហ្នឹងដែលនៅជិតព្រះអង្គហ្នឹងឯង มูลเหตุอันเมียนไอ้ที่เมียนแต่ปนังไอ้ให้กระห้อยูยูมาจูปองมาดองไอ้จังเต๋อพวกเมรีนาบิทอมไปเถ้าเมียนใส่จังไงวีบะเมนเตนนั้นวีมันโดยสมัยยังเหลือสมัยยังเหลือยังอาจเมียนเนี่ยปปอนไอ้จังสอบใส่เรียนตามใส่ไอ้จังเต๋อ นั่งปอดมีนก็ติดสมัยนู้นพระองค์ในมณฑปีกลายมวยเตอร์กลายมวยจังเตอร์ให้มันดูมาจูพระองค์ทำมาเปลมาเปลจังเตอร์จังบ้านจูพระองค์สมได้ทัวร์ตามอาบีเปลใครได้จูพเนียนนั่งไงจีบโซจีเกียธาจีเอจังเตอร์ใบขเนียเตอร์
vì pro abitam ta cana rin vi thau mien pay ve lia to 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 pu me rin vi to to nu vi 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 mien tum ne tum nong nang ai hay ne dai ai nau chmuoy pro ong yu mien a bikho song nang ai hay da ko ho mau dam phlem let ta veng ai da chang hay ban ko ho mon dai ban lư abitam nang ka nang mà bị cha na khơi hết thần tập bản năng mình khơi chỉ hết đợt tì nè này, sủng nô xua ta mọc bị bệ bị thâm lầm bạ, vô lư mọc bể nô mình toàn chạm bạch rư dạng ná, cái nào ở sầu vô, nên ngày đi tham bỏ ta mà vay để tham vô mấy năng, nên ngày, hay dừng khơi tha roll bơ sâu tiếng lái cứ chẳng ấy cái chùa bảo ông làm plan plan sắp hai cọ bay khi bảo ông thử sắp hai cọ bay tới đơn chẳng mê riêng để thấu bắt to ngày nay riêng nít ai hiền nít tiếc ai hiền nít tiếc bắt to khné nó về bà chẳng để nãy để mình pay về liền đâu ai riêng to là hột bán nó cứ bị khọ xong này anh để đâu chết chết bảo ông này mà bay pi sầm luôn tới chứ vẫn khơi thà nè đại tàu riêng bèo về đây và sau đã bị thấm nó cứ bị khọ xa mà này nó khởi nhé chỉ tiền ship mùi rồi cả thay chỉ coal đại bộ bột tê từ ao nó cứ nè bu hơn ai tại vì anh cha dân họ ngấy nè bu chìm luôn kêu nè bèo riêng bị thấm ấy có họ chờn chieng bên bán ăn lớn nè ປະຮຽນນະພິທໍາຈະລົກມີມານອັງປັນແມ່ນ bất thế mối sớm mai mà để bề sama samput bảo ông chia tham mà đi chia chia sạch thua cả nó hay sợi bột đấy đôi chỉ mề toạp hà thật tham mẹ sinh nào bật đây sợi bột ấy chẳng từ họ bị khọ sang đấy đôi chia bột thì hiền bột bò thì sát đôi bị chia rẻ chừng nè để trâu riêng chế bắp chừa ăn nưng vật hạt chừa ăn nưng cứ thể hiện là ngay vật lý là ngay nè để miền cả là đây là cạnh vấn đề để họ maintain nó họ ngay miền bị khọ xong để chừa ăn lúc mình riêng ấy lục bơm này riêng là bị thom nâng đầu tiên à riêng nâng chỉ càng nghe bao lốp nâng lục ở riêng ấy lục bơm này riêng đầu tiên à để chỉ pành hà lục tay đeo này riêng đầu tiên khuôn ai mình riêng hai việc miên ai sầm rạp và riêng hai tay đeo này riêng đầu tiên tam để đăng món này riêng xe kê mình nói riêng là bị thom hoàng ấy phê chán ra lục khởi nhận nhôm quả riêng là bị thom ấy khá năng và áp chấm on trên cho hay rương nó cứ chỉ rương để khuôn ấy trâu riêng rõ nó check mà bộ bê nó mình check mà bài tần nắng màu bị nẹ xu lực bị riêng bởi riêng thô của họ nâng bởi riêng thô của họ nâng dây đúng của họ để bởi riêng thô nâng bởi dây mên tên nó vì chỉ chương cao ấy để nè đây bảo ông bảo riêng bay đọt thằng bay nâng cứ lục xong nâng ấy để không nông miền áp bị thom phong nâng ấy bảo ông sầm đai nhà bị thom từ bốn nơi ta và tầng ấy nè ấy cho mau từ bốn nè để sẽ đạp áp bị thom và to vì bảo ông máu cứ sợi bớt hay nâng sao bỏ lục nâng ấy nếu mai chết đăng mau tam nhận nhóm mau phạm có tha có khó không mồm thế cái sau ấy cái cất ở đường xe được thả và áp lê như chẳng hạn cái đăng thả bị thom đang xây được có khơi một tiền mà sau lấy cái và áp lê như chẳng thế tại thả rèn mình ao riêng mỏng ở đây bờ lốp trên mốc rèn ở trong ao riêng mỏng
ở trong ở riêng là bị thom nâng bờ nâng phải chỉ về anh miên cả ta xem xem khai nhận nhôm che chia này chẳng na của khuôn ai bị thom bờ đảo phụ quạt à nâng đập về nhận nhôm riêng đó khai nhận nhôm che chia chẳng tới khai màu xù tới vừa to tới vừa khăm mặt kia chẳng á anh chẳng anh ta mới bàn chơi ta hàm kim ở riêng hay dân đăng ấy thà thom mà tiến cho nên họ tiền đừng buồn ao nơi thom mà tiến cho nên họ tiền đừng buồn cho à hàm cái mọi riêng nó về về mình chẳng rầy ó ó chẳng rầy từng buông ấy mình bằng cả nơi phèp lằng ngực không chỉ vật là hồ đào na cốt để chiết nâng chieng lằng ngực ấy từng buông ấy mình tôi chẳng mà vậy mà này dân ao cái chết bằng hàng vì à tận đây này bật thố để cho một thảo thom mà tiền nó thom mà tiền nó về mình quay tập đại kia đại đại lần nữa thầm một tiếng nó cứ chạy ở vậy để bật bật riêng tập kế nó mình hay thầm một tiếng tiếng vì đây tiếng bật số tiếng ai bị thầm lắm tại đại chỉ biết vùng riêng bảo phải xả ma xả bột nó vùng yul vùng ri gì cả đây ở kỳ yul nó ấy mà thà thầm một tiếng ấy đại dương khai rằng game mọi riêng tập lọc một mình mà thầm một tiếng chỉ là tiền đồng buồn xả một tiếng nắng thầm một tiếng nắng chỉ là tệ cả ao thua chỉ tiền cả bẩn dồi thua chỉ tiền bẩn dồi ở kỳ dồi thua nó chỉ một thằng chứ nè tiền từng buồn ấy nhưng tập lỏng tịnh mà về chả ham cái mà ở riêng nó mình chừng rầy ở chừng rầy từng buồn này ngày kịch cái lại năng lang bình phong thế miền sầm mai bột tật cá lắm miền miền lô muối mình trong cái chè như này bọn tè điều ai sai họ bảo bị khẩu nâng miên đau sao mai lâu chờ nè bị khẩu nâng kê nỉ môn từ chăn rõ ngày miệng ba sĩ ca mà nẹ nâng quạt môn từ chăn nâng tiệc quạt hò ngày nâng quạt đại ban từ sạp thô bà tòa bì bà sà mà sàm bột tê hay ông kế ta kế từ sắp kế màu vĩnh nhé phùm nạp sọc kế màu vĩnh kế thấu ngày này vừa rùa ha ông dùm đánh trâu mà trâu ớt cho ớt miên khóc anh tích tôi chơi từ lư chân tức có kết thả chân từ sắp đài phụ luôn ấy vì bạn sắp thua khá khá đai bị lột nè đã bê chân tới lột cột cột kích đó cột cài chất thằng bộ thân đập thua lục ra là ngày hay mà dừng từ đập bỏ ông chỉ ấy có đập lục tới cầm ơi về mình xòm cua lụm cha nhưng mà nè kịch ngày nào mới chọn từ đập bỏ ông toàn mà đong lũng này dễ là biết dễ được sạm bỏ rõ bên là cầm đất tôi chờ đợt vậy thằng nhổm ơi lũng ngôn đôi nhổm ai nhá đạp ta tham ái yol sân đâu, bọn dễ thô chầu chầu na, bọn dễ sợ bị thom dễ sợ ta thô chầu chầu sợ bò rầm mặt sợ ta ấy lúng ngóng đôi nhom ái đạp tham ái tự yol sân đó, tự đạp bọn miền tự yol ấy tê cũng tao, chăng à, bây giờ đạp dễ tới hát đôi chim mình à cọ thì lúc trong bị yol đai ở đạp ta lộ sân đâu, lúng ngóng đôi nhom ái nhá. Bất nè, à cầm nít tôi chỉ rất bỏ lỗ sẽ kế. Phụ khách tài niên nâng tôi sẽ đáp lỗ lên chỗ. Chẳng á, khách chẳng á. Đăng à, tài niên nâng tôi sẽ đáp vô đăng chờ nó lùng già và đảo thầm đá nó sẽ đáp lên chỗ. Chẳng tục ôi lùng ngôn chân tớ, tục lục sẽ nọc và đảo. Bọc bài chăn chân tớ. Xong một đòn, bị đòn, bay đòn mình bán, nó ta hàm ôi tớ niên nâng thế. Xong tiết lúc nó mà ôi tâu đá từ ngày muối chẳng hạn nó từ riêng bộ, ôi lúc chăn chẳng bên tập đám côn xa rầy à, cả bơ à chùi bà kên chẳng hạn lúc mà chá về lúc máu á mai tôi sẽ đập bà ông mà đón đại bàn tôi sẽ đập về nên tôi tăng vì bà lâm tự đọc bê lúc nâng đọc bê mà chán ọt khơi niềng nâng nâu bà kênh chả hán khơi nâng côn sẽ rấy xua chứ mà đai niềng tao nà
đại khi em tự tăng vì phần lớn tha từ ngày nâng tự đáp thù presama samput toàn mà đong nâng miền này tha sầm lên sau thì đất tham gồm đang là thở thở mà chết này sầm đọt đọt nâng còn đã lư tha niên nâng tự đáp bỏ ông toàn hỏi miền ban chăn bài thoáng mọt nè tụ tăng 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 bỏ ông toàn sầm đại anh phong và ông rìp ta sầm đai thua nâng sạp ta thì chôl ta thơ đực nà nà bố con à lư thần niên nâng tư đạp chấn á cứt khôn cho ta ố anh viên đi anh ó anh ó ó ó phèn mùi á bố đăng thà ta tư sạp vợ ông nó sạp anh lên chôl từ đó phải cùng bọn bao phải cùng thưa được luôn ấy nhưng vừa chặt tục đạn nè chẳng nghe nè thà bọn ơi bọn cùng sầm đai anh thua cho đâu ấy niêng đi lủng ngung á cần á nhưng bọn sầm đai anh đã thua rẽ rẽ đập lên từng vô bọn hay bờ bọn sầm đai anh thua cho đâu tiệt niêng đi đầm bán đi nè tần năng máu bọn mơ thuốc đó là cái dạo chặt lâu á bọn hai mô khẹo bỏ rõ cầm nứt tụt chở rất dây đôi sắp bỏ rõ chẳng á cầm nứt plon sự thiê kê bật băng ca che đăng rồi bỏ kê mô sầm đai anh thật luôn anh đôi sắp bỏ rõ chẳng nâng à chẳng mình thamai thuốc bằng họ bịa môi thà chun pil ku oi khlaich pet hai pon nae avai de ku oi khlaich chieng nung ku pil dal thveu ruk doich sabaroh a nung jeung pabak meu u ta khmeing chueng kaang mong kan dau samrai kap khnie mong a nung jeung mien pil bayat dang dang sanya dang tha nei mneu msruol e chit ve avai ngop lơ hai bên đó là pil căn rực chi sắp bỏ rõ sầm đáy nhé à nâng ô bà nâng ngay thamạ bài bản năng hay sầm nô nâng có chọp bản năng đáy đệt cổ sầu tình lộ lan khai cầm bông chàm ô nè tình lộ lan bông chàm nè hàng chèn làng đào na ai chả à nam sắc ca ruồi hái miên sầm nô khạc khạc trong xua từ tham à nương ấy ta mà nô dưng slap về thờ bôn ở từ cổ sầu từ phật bôn để dưng thờ nâng bàn từ đó slap đại rứ cơ na miên bôn nè phục kiện ao tham ăn nóng chay, sum nuôi nóng vì thả rẽ cả ban thả chơi cả ban, hay men tên bờ priệp chìm môi nóng mày điền áp ít thấm á sum nuôi nó chơi chieng, chơi ra, chơi chieng mày điền áp ít thấm chặt chẽ được sạc rụp chăng ấy, phụ ấy nè slap tờ háo dân hai tha chạy than chạy than mà dân prà bịa tha chạy than háo chỉ than tê tu được sao ọt lư chỉ than vay ai cô mà đòn chỉ than nhau sờ bọt một ca chỉ than tờ lọp màu vinh mình bàn nè ngày dân kết mới dân mình đôi khi nếu cần bay khi nếu sờ máy pol pol nếu một ba rô khi nếu sờ ngoa vậy thấy dân phá nhà ở tiêu hòa dân phá nhà lôi từ tiêu bị ô xử lý tới nó chờ lắm át ra thành tích của phá nhà ở chỗ là ấn than mà nuôi phong ấy cho than ọt át ra đó than mơ một khơi sẽ đập lưu
vì miền ấy mà ăn hàng nô vì miền ấy mà ăn hàng đây vấn đề chấm ngòi từng ở những tàu bàn đỏ sậy nấu bê để dưỡng riêng bị cúm nát bọt sạt chẳng đỏ bê dưỡng riêng bị cúm nát bọt sạt này dây bị của sao là cam á của sao là cam ấy sọc khớp tứ bôn phơi khuôn ấy cái đấy bôn ở tư cái đấy sớt ta chấm ran bôn khuôn ấy từng ở tại dương ở toàn yul ở toàn yul của sao chẳng tới dương prui á tích thôi ở đòn đầu khai ta bị khát chẳng nè tích thợ đòn đấy mũi khai khát mũi chưa thạp bàn miền bắc này chưa thạp bàn ở mán gọi từ ở thạp bàn đòn vấn đề này thợ đòi yul mê riêng bật thò bật bật cọt đấy lúc ở tầm khăn hưởng bàn đòn rồi bàn đòn phẳng tầm khăn thà việc cọp cua nó luôn ai ót để dân thợ nó bị miền bị giàu ót về để dân thợ nó nghe ủa thì họ đôi chia nốt sau này bìm xu bỏ ăn chứ xu tha vật chìa bàn ăn mô tận này ở thế này để sắp tới dân phơi tẹt cái nào vật tiền ông chay tha bàn tam thành nạn để cụ bàn với tôi để phục vụ sạt kha nó không chấm nón sạt đỏ trơ nó với miền sạt kha chẳng vậy chứ sạt kha để miền cam sral tịch tuổi là mồm nữa đời chỉ phụ ba đặt tu bị chỉ cả phải đời chỉ đam nên để ai mình chỉ miên tu chọp cục chọp chỉ vạ sẽ từ nam rồi thế phụ năng ai miên tầm nào ban đau tầm này rồi nó ban mau nông sọc nông phum ấy ban cái đó là dân mềm khơi bình đẳng phụ năng ai ăn mâu tầm này mình mau tập tu vô bôn là mấy cái cứ một tay o chỉ mùi dân nó về để dân phơi bôn thấy làm lực đó quạt nó ạ hỏi cọt châu rùm trầy ó chỉ mùi nâng cổ xo để dân thơ nâng vẫn là bị tích tụi nha bộ bộ sát nâng mình trả hình đề vẫn đã bộ bì ní kì ọt bà riêng dân chăng nghe kì thà tôi là thơ hình chế bản đòl phơ hình chó bản đòl đốt cả đà hình chế đòl đốt tê hình chế đòl kì hình dây tạ đòl nâng mình đòl hay ta hình dây đòl nâng mình đòl mà nước thật đạ chùm ta đạ chùm nưa xúc ấy bán thơ chẳng cao đề kì nhé rút cái tận này ấy cái ah ang ấy là cái miền đất passport ấy không ai đào được nó miền ở cha này vay tra rồi còn là nó tham được đôi khi nó xong visa từ ở rob từ ở bạ trong ngoài ấy cha nó không ai nào có vay passport ấy ba nó thôi nhé à chấm nước cái ấy mà nó chưa chẳng chụp to bà ngọt tới thường chẳng bằng o thật cái này ngọt tới thường chẳng o thật cái này nó chấm nước tại thôi ở dân chưa hái việc khai gì một là bo bo cái đòi sưu cái miền Việt Nam một phần đất buồn rồi đấy đúng không miền Việt Nam một chạy mơ thở ô tôi nó trâu một trâu ấy ở miền chùm nuôi ná nghe chân chùm nuôi chui lơ chùm nứa để mà đoan tiệt chùm nuôi không lộp miền chùm nuôi ná đài nghe sư rô lôi chân chùm nuôi chui lơ chùm nứa để chùm nuôi chui lơ chùm nứa kì áo on các ba là áo tiết anh nói kì on các ba là áo tiết cái xa thụ tiết cái o côn tiết bạch thơm chi sơn nam ấy chở này bạch phơ ca ri ca ấy chở này phần này rót của mình của bạn ri ca phần này bên đây có một bạch phơ mình chi sơn nam ấy chở này chùm nuối chui lơi chùm nửa chi chùm nuối bạch miên mà sao vậy sư luôn này hà nông này biển mà dây mình nó chùm nuối chui lơi chùm nửa chăng chia dự bò bò thà tụ bay thà chlai bản ná còn nẹt xua mình à bắt chăng ở đây cái này nè vấn đề sum nuo từng ở nấy từng ở chăng ở nếp đầy dân riêng pi của sol từng ẹ của sol chỉ bà lo sẽ chỉ tu của sol sẽ chỉ tu bắt để tiền sẽ chỉ tu ẹ nằm mô tận nia ô đòi vô là năng tức lên cho là mong bấm chữ xua nẹt riêng đã bị thom đè để liên bàn tràn tràn tỉnh cọt cọt khoa lửa năng tia đấy lên khoa là mong vẫn số thật cọt nấu thơ ấy cọt phơ thà na để cua thơ đấy phơ tam ở vậy để bảo bột trà thà bột tu dạng na để oi tiền mình ắt phò lắm khơi mong để oi tiền mình ắt phò tì mũi cái này dân thơ đòi dịch đấy chỉ đẹp lá dân đăng thành nắng mà hai của sò cả đó vì ở toàn cứ thành nấu ban để tu lót đấy tái tu bon bao dân cả bà đấy nè nó bây giờ dân thơ chung phụ bộ cô là dân kia đạt là
tí pì nâu pê đầy dân nức đôi sự cái đấy cổ rốt đôi sự cái đấy cao cài đôi bộ côn đại trị tì sản lãnh dân để chạy cha than lột tử để chạy lột tử nó dân nức đôi chặt ấy đăng tiệt dân nức đôi mà nô xin chê tần à nức đôi ca đăng cùn à tu chặt nức nó sẽ tiết của sáu tiệt chân nâu pê đầy dân dô pì mê riêng về chăm chỉ vượt đi háo á dân ai bộ bàn bàn trấn thô để cao nông nông chặt dưỡng dân mình ai tụt bộ bàn thô để cao nông prai tì nâng à vì pru vì chỉ ông tị bấy vì nó lỡ ô bạc này sai bỏ nó nô cho nó nô ạ à, nó mô tình nịa bán của bán mình ạ à, nó mô tình nịa bán án tam cam bỏ xa lột ọt ọt chỉ rương khoal khoai ấy chờ này xâm khán dược đăng thật phơ trâu nó phơ mấy phơ dân ná ôi có xoal về cả hay cả chỉ bởi dòi xử mẹp luôn ái phóng là mẹp lột phòng xử mẹp nẹ đợt tì phòng ưu tì hoa thạ chỉ thầm mà đá dân vô từ xài nồng cô chơ cô bê chào là dân đó nè xưa đầm miên về giao ấy thì mới bị cha từ thầy bà đài dân cực thật sạp nó mau từ tù là chẳng dân khó bị ca bệnh bà đài vì ai có xoá ca khá là đáy nó phê để dân nực quần vần tay nó phê để cực thật sạp nó màu xì màu sao ở là bò thằng ơ nó dân khó bị dịch đấy bệnh bà đài nó mùi tí bì là bò để nâng cô bê cô chơ anh tịnh tôi ấy cái đó đã tới chào là bây giờ thì chẳng hãy ban chưa vào ông thì giấy bí ông này tệ khả năng được tiến miền bấy cứ đau đo mà nước xì cao đó mà nước hộp cao đó ưu tiên hơi dừng ao đo nẹ miền sao mà nẹ cho dừng thắng ôi ớt bà giói ớt bà giói cho mấy bàn quạt cho ai ta hỏi anh nâng hãy bà giói bàn cho bón nó còn không liền dừng ao tôi còn bàn cho ai mấy con mơ bà giói anh nâng khởi bài thì dừng ôi mà chan tới miền vô thì chạm chào nè còn bàn hộp đó chúng mua thời gian ban ao bị giàu đòi nợ nô ruột này bạn ạ, nợ slap nó mà hộp giờ ăn cả tiền nợ ruột này cả, khi bị giàu nó tận năng này, hay bị giàu men tết của sao là chặt nó với cá đông nông chặt dần nó tìm mối cứ càng được cuốn tí phí cứ dân ban phớ chia bị giàu đòi nợ nô ruột nó ban hộp ban prà khi vợ ông ao riêng ruột chỉ mua nợ nâu này nè, nực nợ slap thử cận nợ ruột này. Nên tôi tê ấy trong đăng thần nợ slap ban à cứt khăng sủng pua nẹt để slap ban nó chỉ ở cả ở kia của họ dường hao chỉ ở cả để kia bậc cao cam bị thi ở phần man của họ tới đầm bấy ở nẹt slap nó bàn thấy nhé dây non tiết đôi nhôm nẹt là chỉ lo ngày ngày nẹt cọt lỏm dây cả muộn đó cọt khoal bị rương và đây cọt để slap tới nó khăng bấy thơm mấy ở ban thơm mấy ở ban với khoal bấy chỉ ở cả và đôi à cha còn mong thương để thương nút tầm rong ta chọn bọn bòn nắng mà bòn nắng mà bị thi bòn nắng có thật chiên mà mơn đó là được tam trăm mốc tung mà mơn pì bốn đó là break tí nữa thấy nhé rồi ấy dừng khoal mùi nhẹ slap pì dừng khoal pì đó khoal pì chỉ ở cả khi còn mong dừng hài rồi dừng ở vô lúc ấy nó sọc mai dưỡng anh nam miên bị thi thợ đi slap tam plu nằm kia từ tầng hai và lưng anh nam này tiện dùng khoác mùi nẹt slap bể miên bị thi kia ở rộm mơn là tên mình tịnh mơn này cho vì sao ta thảo nó muốn bẹt kru này bẹt kru nó bản hao và lưng mau ban anh chen cho chẳng khách dùng khoác cho mùi nẹt slap bể tay dương mình khoác thật tới ấy khóc thôi ấy thử tề dương rùm lốn ca sắc xa riêng sốt nó biết bộ phút đã đôi chỉ phèn ti chỉ vết nè năng chẳng chẳng hãy bàn thamá bàn chặt chai anh tầm nào chỉ vết bọc luôn anh hả thamá mình đã cứt thà thamá ngọp tới sọp thamá nâu thà thamá ọt cứt chăng bà đói nè luôn á cứt đi cứt đi mình đã có mong ai nhận nhôm thơ mếch chìm phù thamá về thamá ngọp hả nó về để thamá riêng nơi Phật ở vệ trần nè đại mà nuốt từng lai bồ chia bỏ ăn đòi sạc cả lại nè này tròn bỏ ăn tha nâng mình mua tất cả bồ chia tiết tuôn từ riêng tuôn rồi sẽ đáp hay pro để bạn đây dịch đây có lúc anh nâng bạn bồ chia mền tên bồ chia mền tên hà thà bạn để bạn để bồ chia đúng không pin bật tay bỏ ăn từ nông tê từ na để xa vệ thằng bạn sẽ đáp bạn riêng có lúc pro để bạn anh pin bật tay mong á cà pì môn tham chia tha đây mà cứ tha bịa nâng đàn áp của cha tha tiệt, vẫn là mình tới ở riêng này, ở sân đá về.
bản tay đào tham riêng tư là hốt đào tham bờ riêng bột bò sát tiết mà căn tới chưa đặt là năng biết năng thao ấy có trâu mà lại trâu na bản tay bò bò ăn năng view trên máu đôi dịch đây bò đi sọt máu ngắm men tiêm ti ở kia tôi có rụp bò ăn tê bản tay ca có rụp đầm men tên cứ trăng để xa vẹn năng sạc xa riêng sâu tôi rụp đọc luôn trên trạng tục ban luôn ấy đúng không ở việc xạ xóm tư năng ca prang prang bò bò ăn thế nhé ưu để họ doctor mới cột không suy diêm rốt rốt năm không bơi không phong ấy phong tư sát bu tôi thôm khăm cọt chặt cọt cọt lủng bu cọt lẹ pi chả ra phun ấy lủng bu bay cả ba bay cả bông giang này cả đói có đầm bay xong tháng năm mui ỏi trừ xong tháng năm mui nông ỏi bán đầm bay phía ba mình luôn bu cọt khơi mình luôn trừ ấy chẳng nè cọt ẩn nát cọt chẳng ỏi mình nâng chia pi rô kiệp chia thị nừng tại mình kết rướng nè trong kênh trần anh ấy đấy tại kết bị pet mà nè để miên chất thô miên tên á miên chất thô miên tên nó khom á phương mấy đầm bay xong rùa của môn đang ở ban đầm bay chui mình nữa ở mình nữa nó bàn chia bị giờ người từng ở nằng cột khom là hô từ bàn tham năng máu rồi đòi chỉ vật cột sập á còn đây tham năng cứ ai chia bà rộp mùi nằng bàn tại cột sập nên mình sập được xa rộp này cột sập đời cả thẹn bị lừa phun mày giống này ấy kêu mò o côn na lục bệt ơi lục bệt anh lò na lẹ bong chỉ vật ấy chơi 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 bắn ả rúp vào môn con không giờ xây không phép thả nên thập xong chơi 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 nè tầng lai vô tuần lép dương prang prai nằm bên nè tầng ngõ cái này nó ọt khoa à với được con prang mà chỉ vật bệnh dây đò rộp ở sang khai đôi bộ phút vậy ta mà chết được con không prang bản năng ta con khó chết bản na để mình nè không thể vô ca một bộ chia không vô xây một bộ chia vô một hộp a vô một đạn hộp tư là cổ rụp bệnh ấy bắn ả vô rụp bầm môn để có rô ban thà nẹ tình lai vô tụp xóm phất ở chia bây giờ ngư đúng không ọn khoa là cho môi nóng còn á còn có xlạm nếu bầm bật chật mà nâng miên cả lai phong ọn chật ngọp móng á ọn chật ngọp móng á mới á là bỏ ai nhau ấy bầm vô nâng á đọc bê tăng bì nâu nên mày kiệt tham phê sở tàu vạn năng thamai sâu đại vô bà nà thò miên ụ thò mà bà đê bàn nào ụ chú bà đê bàn nào sao kà rào tê kà rụ kà rào tê miên nê tê phô chê tê bà rà mà dê phô chê dê bà đê bà tê phô chê dê sân thần lộn ná có chê sâu đại nữa nhịn nhớ mình cả lộn chê sâu đại nóng phê sở tàu vạn vì xe phê lê bồn miệng kà bô chê ấy dân tay là lợt kiệt hà y năng mau nà nà sắc xa đôi dịch đây kà rô pro tê bát đê ca kà rô bạn để bạn nơi thua tâm của đòi thua chứ mua thật ca bố chia bà đẹp thật cuộc đòi ca bố chia đỏ đòm nữa nó mình thả vẫn bị ở dô tê tôi bay sốt chẳng còn dô đài nâng à vấn đề bởi nẹ tầng ơ cái này dô bà thua hào á dô mê riêng đẹp bà ông bà riêng hào á hay khai chỉ nẹ chai ở đồng lệch đòi kê á để dô thầm mê riêng năng lỡ hay nó về để cái ban sắc xa che môi môi bài chặt răng mạnh nhất ban yul yul pì pì nâng chữ ba tha à vậy để bọn sầm đài mà nó cù ho cha mỏ cà bồ chia sắc cà đại xem mày nè mày từ đá cứ khơi nè tao ngó khi nâng ban yul ban đăng ban miền bờ lư không chỉ vượt nó tê sầm bài tả cái ao cái ấy nó có bởi vì vô vô để ăn được cua thế nữa cần vô ấy cái sờ bài chết đấy nè nâng men vô đầm bay vô tôi thơm miên này nè đấy đấy nâng à chẳng phần đằng sần chẳng ăn thằng gì tra hơn tính nâng đầm bay sờ rộp máu khẩn trọng ấy nè xuống riêng nên là bị thom đó cứ thà sờ nuối nó clear mà